Kekelengen kami, Mamre si kelengi Tuhan. Salam sehat, salam mejuah-juah. Ope kita dengkehken Kata Dibata i bas PA Mamre sekali enda, mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man Tuhan Dibata si tetap serta nemani kami. I bas paksa enda ate kami ngaloken KataNdu, pangkaken sura-suraNdu man kami arah KataNdu, maka tangkas man kami firman Tuhan i gelem kami, jenari banci pakeken kami. I bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kekelengen kami Mamre, firman Tuhan si jadi renungen i bas PA Mamre tanggal 22 seh 28 Agustus, ibuat i bas Ulangen 31 ayat 1 seh 8, bagenda firman Tuhan. Josua jadi gancih Musa. Iterusken Musa ngerana man bangsa Israel, nina, "Enggo 120 tahun umurku, e maka lanai bo aku ngasup jadi pemimpinndu. Tambah si e, Tuhan pe enggo ngataken man bangku, maka labo banci kukepari Lau Jordan enda. Tuhan Dibatandu jine erdalan arah lebendu, ngkernepken bangsa-bangsa si tading i ja, maka kam banci ngiani negeri e. Josua me jadi pemimpinndu sue ras si ikataken Tuhan. Tuhan kernepken kerina bangsa-bangsa e, bali ras penalukenna Sihon ras Og, raja bangsa Amori, dingen kernepken negerina. Tuhan ngendesken bangsa-bangsa e ku bas tanndu, ras arus maka payo kal bagi si enggo kukataken man bandu e, perbahanenndu man bangsa-bangsa e. Tetapkenlah ukurndu janah teklah, ola kam mbiar man bana. Tuhan Dibatandu kap si ngarak-ngarak kam, la kam juru ibahanna, ras la kam itadingkenna." Kenca bage idilo Musa si Josua nina man bana, i lebe-lebe bangsa Israel, "Tetapkenlah ukurndu janah teklah, kam me si mabai bangsa enda guna ndatken negeri si ipadanken Tuhan man nini-ninina. Tuhan kap si mabai kam ras si nemani kam. La kam juru ibahanna, la kam itadingkenna, e maka ola bene ukurndu, ola mbiar." Terjeng je ngenca pengogenta. Si jadi tema kekelengen kami Mamre, Tuhan si mabai ras nemani kam dalam rangka periodisasi ngaloken ulih kepengurusan Mamre. Tujun gelah Mamre meteh si terpilih sebagai pengurus Mamre, e me pilihen Tuhan ras peduaken gelah Mamre ndalanken tanggung jawab selaku pengurus Mamre. Kekelengen kami Mamre, judul perikop si jadi bahan renungenta, e me Josua jadi gancih Musa. Lembaga Alkitab Indonesia ngatakenca Josua sebagai pengganti Musa. E me bagin i bas pidato ntah pedah Musa man bangsa Israel sope ia mate. Enda banci sinen i bas pasal 34. Lit piga-piga hal penting si isingetken Musa rikutken perikopta. Si pertama lebe, kesadaran sebagai pemimpin maka lit ujung ntah pe akhir i bas masa kepemimpinan. Uga pa pe hebatna Musa memimpin bangsa Israel i bas perdalanan 40 tahun, maka ia pe menyadari keterbatasenna, labo rasa lalap jadi pemimpin. Nina, "Enggo 120 tahun umurku, e maka lanai bo aku ngasup jadi pemimpinndu." Lembaga Alkitab Indonesia, "Aku sekarang berumur 120 tahun, aku tidak dapat giat lagi." Bahasa Indonesia sehari-hari, "Saya tidak mampu lagi menjadi pemimpinmu." Contemporary English Version, "No longer able to be your leader." Ertina kesadaran maka la nari ia ngasup, ntah pe la mampu, la nari bagi si gelgel. Walau pe adi sibandingken bas pasal 34 ayat 7, jelas i je ikataken maka megegeh denga Musa ras matana lenga seleng. Ertina, secara fisik megegeh denga, tapi i bas dampar si deban lit ka keterbatasenna, banci jadi kelincahenna, daya ingatna enggo ka urak ras debanna. Tapi si paling penting i jenda Musa alu kesadaran sendiri, alu kesadaran penuh, la isuruh, la ipaksa, la atena terus-menerus jadi pemimpin bangsa Israel. Bahkan Tuhan sendiri pe enggo ngatakenca maka Musa la banci ngepari Lau Jordan. Si peduaken ipebetehken Musa man bangsa Israel, gelah lit sikap si mehuli, welcome i bas kehadiren Josua sebagai pengganti Musa. Aminna pe ndube Josua sebagai pelayan Musa. Alu bage lit sikap respek menghargai. Aminna pe enggo pasti ndauh lebih berkarisma Musa. Sabap banci jadi bangsa Israel anggap remeh, ya. Kurang sikap pengalo-ngalona nandangi Josua. Tapi i jenda jelas Musa ngatakenca, sikapndu harus mehuli, welcome i bas kehadiren Josua sebagai pengganti Musa. Walau pe ke depan mbue tantangen ras rintangen, tapi pengalaman ngatakenca Tuhan si nampati bangsa Israel gelah tetap ukurna ola mbiar. Ertina genduari pe asum Josua si memimpin bangsa Israel, bagi penemani Tuhan nandangi Musa paksa si e ras bangsa Israel, genduari pe Tuhan tetap si nemani ras masu-masu kegeluhen bangsa Israel. Jadi labo soal pemimpinna si hebat, tapi i jenda Dibatana si hebat, si luar biasa, si memperlengkapi pemimpin e. Si peteluken, Musa mereken motivasi semangat man Josua, gelah tetap ukurna ras tek man Tuhan i bas memimpin bangsa Israel. Adi Tuhan si enggo mengutus, pasti Tuhan si mengurus ras memperlengkapi. Jelas nina Musa, Tuhanlah si ngarak-ngarak kam, la kam juru ibahanna ras la kam itadingkenna. Tugas Josua jelas, e me mabai bangsa Israel guna ndatken negeri si nipadanken Tuhan man nini-ninina. Temanta, Tuhan si mabai ras nemani kam. Dalam rangka periodisasi kepengurusan Mamre, situhuna lit pengertian si salah kaprah asa genduari. Periodisasi situhuna labo pergantian kepengurusan. Rikutken Kamus Besar Bahasa Indonesia, periodisasi emkap pembabakan menurut zamannya. Penjamanan, pembabakan, misalna zaman Orde Baru, zaman reformasi ras debana. Akap kami salah kaprah enda me si perlu ipekena gelah ola si salah e terus-menerus sipake. Intina rikutken Kata Dibata, pergantian pemimpin. Lit istilah si ngatakenca setelah duduk lupa berdiri. Istilah enda ertina man pemimpin si je atena lalap, si la mere kesempaten kalak si deban nggantiken ia, walau pe melala kalak si mampu ras mau. Tapi alur bage cara iusahakenna gelah tetap ia i bas kepengurusen e. Padahal pergantian pengurus tujunna dalam rangka mereken kesempaten man si deban guna memimpin. Pembaharuan, pengkaderan, gelah reh teremna kalak si banci terlibat i bas organisasi. Erlajar kita arah Musa, si alu kesadaran sendiri, alu kesadaran penuh ngadi ntah pe ujungina tugasna. La pertahankenna kedudukenna, bahkan alu sikap si meteruk ukur pindona bangsa Israel tetap mendukung pelayanan Josua sebagai penggantina. Bahkan ia sendiri pe memotivasi Josua gelah tetap ukurna memimpin bangsa Israel. Sikap-sikap si mehuli si bagelah si tetap arus silakoken, terlebih i bas pelayanan di tengah-tengah gereja Tuhan. Sebab si layani kita e me perpulungen Tuhan, ras si lakoken kita guna kemulian Tuhan, labo guna dirinta. E maka asum la nari jadi pengurus, tetaplah kita banci memotivasi pengurus si mbaru. Bage pe pengurus si mbaru terbuka guna menerima masuken i bas pengurus si ndekah, ntah pe anggota. Si paling penting, asum ibereken Tuhan kesempaten jadi pengurus, dahikenlah tugas e alu tutus, alu mehuli guna kemajuan Mamre GBKP. Sebab si pilih kita e, si imilih kita e me Tuhan. Si milih kita e Tuhan. E maka ola terjengaloken jabatan ngenca, tapi la lit kerja nyata si nilakoken kita. Sebagai pengurus arus tetap kita nggit erlajar, iperlengkapi, nutus ate, kompak ras pengurus deban. Sebab si dahiken kita guna kemulian Tuhan. I bas tanggal 28, 29 Agustus enda ilakoken mupel Mamre GBKP. I ja secara khusus ilakoken pemilihan pengurus Mamre Pusat. Selanjutna, ikuti alu pemilihan pengurus Mamre Klasis ras Runggun. Moto "I jenda aku, suruhlah aku" mereken semangat man Mamre GBKP, guna nggit mere dirina ipake sebagai perkakas Tuhan, melayani i bas kategorial Mamre. Ise pe si terpilih, dahikenlah tugas e alu mehuli, ertutus ate, maksimal. Adi la terpilih, ula ka kita kecewa, sebab labo terjeng i bas kepengurusen kita banci melayani. Sebagai anggota pe, asal aktiflah kita, banci tetap kita berkarya melayani Tuhan, alu mereken ide-ide si kreatif ras mendukung program-program Mamre si enggo isepakati. Tuhan tetap masu-masu Mamre GBKP. Ertoto kita. Bujur Bapa, KataNdu ngaloken kami, pasu-pasu KataNdu, pengasup kami banci makeken KataNdu i bas kegeluhen kami. Maka i bas pergantian pengurus secara khusus, totoken kami mupel Mamre GBKP tanggal 28, 29 Agustus enda, maka kerina banci erdalan alu mehuli, terpilih anak-anakNdu si banci jadi pengurus Mamre GBKP ke depan guna pesikap perdalanen Mamre, gelah tuhu-tuhu Mamre GBKP pepaler pasu-pasu i bas kegeluhenna. Jadi Mamre si ertanggung jawab i bas kegeluhenna. Bujur Bapa si ni Surga, endesken kami tetap kegeluhen kami ku bas tan Tuhan i bas Yesus Juru Selamat kami. Amin.